ꯊꯜꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯀꯥꯈꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯣꯛꯊ꯭ꯔꯨꯕꯤ ꯆꯕꯨꯜ ꯆꯕꯨꯜ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯨꯛꯂꯧ ꯁꯥꯎꯖꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯀꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯎ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯁꯦꯠꯅꯔꯕ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯛ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯩ ꯍꯪꯉꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯥꯝꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯛꯄ ꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ ꯁꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯁꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯏꯋꯣꯟ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕ ꯋꯥꯍꯪꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯜꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯕꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯊꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯂꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯁꯣꯟꯗꯣꯛꯈꯤ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯜꯒꯤ ꯃꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯄꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯅꯁꯥꯅ ꯁꯦꯠꯆꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯁꯦꯠꯂꯨꯔꯒ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯪꯖꯔꯅꯤ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯤꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯧꯗꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯇꯦꯟꯇꯛ ꯀꯣꯟꯇꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯌꯥꯡ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯤ ꯏꯁꯧꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯁꯨꯡꯉꯩ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤ ꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯇꯥꯈꯠꯄ ꯁꯛꯇꯥ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯕꯨꯜ ꯆꯕꯨꯜ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯕꯣꯅꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯦꯟ ꯀꯤꯂꯔꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯐꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯛꯂꯤ ꯀꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯁꯅ ꯃꯣꯂꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯀꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯛꯀꯦꯔꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯕꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯡꯒꯦꯔꯥ ꯂꯥꯝꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦꯔꯥ
Ima thongiko. Nupiduna hairibado laisa yelai. Mayum natrabasu upai leitabana nolokna hairi. Ai thonggi ima. Yaragadi chapu yan sutongana thamba leiragadi pibiyo. Aigi natte magine. Wahaytuda nupido angang nattabana karigumba ama leiramnani khanna chapul leifam tai. Nupiduna tapna lai. Laisa masadu yang laklabada prabab thongna bonai. Phairada paring thamliba numgi sapu ama lauraga chak thangatli. Gas natte singduni. Pamdagi helakpa mana masing khara leiri. Talakpada ngairiba alu anauba matapai. Hawai asangbido matik thekli. Yamna thuna. Khamen asangbido tin yinglaga makak kaktuna. Chak sogalakpagi matangduda punna hapsinkre. Singdo amuk semli. Singdo tawbado kholoide khazaktang awaba mayokne. Phongada phamliba nupiduna mana ngasaidagi tawriba matawda yinglaga nokmi hairi. Nangi nupabu yam nungsiba malene. May seplamba nupido tingak yinglai. Ningsinglai makhoygi mitta matay manaw oiri haiba. Laisa khomdre ik atawraga loisinkre. Ahalduna makha tari. Maan hena nungsiba oiganida. Pamtagi halakpada nakhoybu thingnabani. Asuk ngamba chimaise nangbu thanglaga pubado wai haidabani. Nangna gyan tatan leibado pakhatuna nangbu lona yingbani. Pakhatpagi awaba sakta mama okiba leitri khazaktang di pakchade. Adubu thamoidadi lona nokli. Tongan manungbi sapudo piglap tawba mut puthoragle. Thau khazaktang heiraga sahalli. Chingi morok angangbado ani ahum khakta thadaduna tawraga prabab lokhali. Maraktuda maroisu tahori. Chakta ngan kiba singdu lauthoklaga jamduna takhairaga moroktu namkhaiduna chaisili. Thauda tawruba maroi kharado chaisilaga morok aduga punna totsinai. Heklakpada ngairiba thabi khara taduna leiribado ama lauraga singna chapthoklaba tung masung mari thokna soiduna pakham machida haple. Masadu yenzana kandriba mana tawribado uraga nupido amuksu nungaitaba phauri. Mana yengna laisa phong saba chakto thidoklaga tasillaga semi. Ensang numasu happy. Ising lasa mapaiduna thorakle. Mana kala changapa phauba maira bahanagi phibamda tumak leramli. Chaluk to devil machida thamlaga nungsit ki akanba sahomda yang hangdoklama thongnawdo lonsin gi khanda manakta changsile. Mapanda panba oibana lamba khasaktang wai. Akanba nungsit tugi sahom yeraktuna mamaidu chumna yengbasu ngamdre. Tanjado da tungda yamna nakna lepsilagli. Nakpa haibabo amana magi haksangi manil phangli. Nupiduna lonsingi honariba thongnawdo makhutna lamlaga mano ina lonsinkre. To kyaw sumkraba nupido lekthoklaga tatu yinglai. Ay hawdorokpa yadro. Ingbusida kari yawalino. Kaiso tawdrasibo pungpha phare. Anido yamna nakna lepli. Merabasu nupiduda haipet lusina yinglakpani. Oi thangba khazaiduda amuba hamuk machit am tairibadu uraga taithoki khanna makhutu takna thangali. Adubu nupidugi khazai yawba ngamda khuttu tungda thadakre. Chakla amasu engonda haiba yadabra. Hena naraga mibo wahangira. Adudi manaw ibungosu chak chadana naraga aibadandi pibigira. Nupadu khangli magi dabakni haiba. Adubu warido ningthina khangdabani na hairi. Ai charo yare potharo. Chadaba yaroi chara hinba yaroi. Noma kaksara hinbada mi sidabani. Yaroi chadaba aina thonglubani. Chakpuse sengna sengdokpani. Ngari phau yawdabani. Yamna sengna thongbani. Ingangakli nupado chaluktuda tingak yingli. Laisada mon silaklaga nupidugi makhutto tapna lauraga paikhali. Nang nakhut soklibani. Ising cholan ganu hairaga nang sengangna mongamdi. Nang na saksaram jinatro. Kamai jaw haibano. Phaira mathaktuda sa matum yalaga. Wahidu yam nokninglure. Nokthora ilaisa. Magi mamangda tangna nokpa nupidugi minokto uraga. Meraba khangawdana momon tawki. Laisana tapna hairi.
ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯤꯡꯉꯥꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯈꯨꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯂꯨꯗꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯆꯥꯍꯨꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯊꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯥꯒꯦꯠꯇ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯄꯩ ꯄꯩꯈꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯄꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯏꯪꯕ ꯆꯥꯍꯨꯝꯗ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯪꯖꯩ ꯃꯗꯣ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ꯫ ꯆꯅꯩꯅꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯏꯪꯕꯅ ꯉꯛꯂꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯆꯧꯀꯤꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯀꯥꯆꯤꯟꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯊꯩ, ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯣ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯄꯣꯛꯁꯤꯟꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ ꯐꯂꯞ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯈꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ナꯛꯇ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯎꯐꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯇꯇꯨ ꯇꯇꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯤꯖꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯗꯨ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯕꯁꯤꯗ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯐꯤ ꯏꯜꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯄꯁꯤꯐꯥꯎ ꯏꯪꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯑꯍꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯩ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯁꯨꯞꯂꯒ ꯐꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯂꯨꯝꯅ ꯁꯨꯞꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯐꯤꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯨꯋꯥꯡꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯖ꯭ꯔꯣ ꯖ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯪꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯏꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯅ ꯅꯧꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯛꯊꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯌꯧ ꯌꯧ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯗꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯟꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ, ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯊꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫
Nupidusu haipete yinglamlaga khumi. Aibu aduk tathiba manau ibungona yamna phabasu sabirakano pakjade. Hanta mungti Mairaba laithoklaga laisabu yingli. Nangna aingonda kotliba kochi mayam sukarino. Kochi nate asing machumado haibani. Kariginoba aibu thiba lakpirise. Nang konongi mini. Konongi mi de aigi sumini. Aigi mi mangkraga ai karigi laoidoino. Nang nataba topa mangna maso chatkani ikhong na thongna. Haifam khangdabana thoba makhumzilakpa nupadagi pakhum taraga laisa thamoida khasaktang penjadaba poi. Mamaidu pomli laithokibada Mairaba seplap yengi. Naukninglei ma adubu tumin khangzili. Puron yaudaba thongnauduso numsit ki sahomda hange tawrakle. Ngaklo oiribo kakado thok nomi ken kigadabagi. Haina yingna ken kiduna thongnaudu khangang hangdorakle. Maduda phausilakpa nuksitana thalamba podondo phut mutkre. Matawduda laisa thongnaulo singe khanna hagot ki tawi. Adubu manakta phamliba Mairabana pamumna khangpa pharai. Muchakrasano nongam daure. Thongnau hanglisidi. Asisu hangsano hangningbagi hangzabani. Wadu maning mamang samnadrabasu togle. Adubu imam mamle thongnawdagi phawzilakpa penphatraba mangaldo khaktana ka adubu masen marang ngalhanle. Laisana chumna phamtharakla phaw Mairaba makhuda thadokte. Phibamdana makhoi anibo wakhalda achumba phaba haunadaba khandokpa warakpagi oithokpa yaba leiban hairei. Lonsilaroi maisu chukhatlaroi khutse thadokpiro. Yam paisaningba tahallibanine nangido. Phattani hekta khanmam tawri pokse phadokna khanba soi heitaba ma yauri. Fana khanba ngamdabani nangne aisa nangna phana su uba ngamde. Aphabati matta tawdana karamda kadomdagi kamaina aphaba saktam unabo no haibiribano. Nongmata manau ibungobo kari aphaba thabak tawbikhrage. Amambasida isau yam langningbro na. Asi hairaga pisum suktak tawna musi uriba laisagi mai thongdi yenglei. Mabu yenglamdabaduna hina kudong sakre. Nupiduna khumlakhidabana ichik-chikle. Mabu asum yenglambadagi Mairaba pamumda thamlam makhutta. Tapna taraklaga makharomda putharakle. Laisasu onthoktuna yenglei. Animang mihulgi chongi amana mabut athingmadi pinade. Asum tapna putharaklaga laisagi piktak sangtak tawba khutsado amadagi anidagi ahum mari manga amuktang suptuna paisili. Amadu supiro nakhutse ingmana loire. Laisa sor tapna hontoi. Injasano aini ingzabane nangna ingbibasu nate. Mairaba sugatlaga yenglamlaga wangangda nupidugi atopa makhutta lamlaga animak punna paisili. Lam helagano naringeda laiho amu hauraga mi wahangira. Ngasaidagi waba sum harise manoi bungu kayam warage wani khanglaga karigi engi nakta lakpirino. Ware khara yam wahanbadi yadaba bor oidoinina. Mari irei leinadaba thawoina sawangi khanna hairakpani. Nupidusu chanana saurei. Bor oigadaba nangna karigi nakta laibirino. Chalo nangi kainai manakta. Masaksiga saktibi saurido yam thine. Akhoi da thibini chalo nangi phasabidugi manakta. Mairaba musu cheptharap tawna yengi. Kaigino nangna swaida laitaba migi wa pangangangi sa. Swaida laitrasu mapoksimagi punsi chupagi haingsi driphaw manakta laidoraba natro. Khonthokti isang sawba mayauri. Mairaba pairamba laisagi makhutto mangolomda khasiktang singsilaga masada pura laisilaga yenglei. Khanjanana aduda nangna saurisinu karigi. Ai siang luhon haningdabra. Aibu kanana sawi hairage. Karigino aina saudoisiba. Hauning lahongo hauning rato. Paibinu se khut kamta kari chagena. Asi hairaga makutto fatsa toke tawi.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯨ, ꯅꯈꯨꯠ ꯏꯪꯂꯤꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯠ ꯏꯪꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅꯤ, ꯏꯪꯅꯤꯡꯂ ꯏꯪꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯁꯧ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯍꯣꯡꯉꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯌꯥꯔꯕ? ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯦꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ? ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯩ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯠꯂ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯆꯪꯒ ꯄꯛꯁꯪ ꯆꯪꯂꯤꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯒ ꯇꯥꯕꯤꯗꯈꯩ? ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯂꯞ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯥꯅ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯇꯞꯊꯅ꯫ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ, ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯇꯧꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄꯗꯣ ꯊꯦꯝꯂꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯒꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯏꯆꯜꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯣꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯆꯜꯅꯤ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯔꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯡꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯕꯣꯏꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯅꯔꯤꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯤꯔꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯪ ꯁꯥꯎꯔꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯪꯁꯠ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯁꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯪꯉꯨꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯕ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯕ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯂꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯊꯟꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯅꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒ 3-4 ꯂꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯣ? ꯌꯥꯝꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯍꯜꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯈꯪꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯅꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯦꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯌꯨꯊꯛ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯁꯥꯌꯦꯞꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯊꯨꯞꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯌꯦꯞꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯊꯨꯞꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯃꯅꯤꯛꯆꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫
Michi amada thamoi khudum chanba sahib oibiyo. Chimbal na thamoi da minambigano. Mabu nuksirabadi nungsi adum haibiyo. Ye, ai ni ngasai dagi nuksi de haibado tak na bawa yam nganglise nang na lep na manghale. Ai di manik chanate sahib su oiroi. Ai merabani. Manik san gong pang da boiroi. Sahib ki thona su phamale. Nuksi ba haibado thamoi bu sontanaba punsi bu mangjanaba semuk bi hulni. Adogum bi hulduna isane sabu manghanaba lambi semloi. Kadai khutubiro. Inglaga narakani haiba khango. Mafam sida phibam sida naba henjilaga kreino tawduise. Gyan me hekta da mokai mari yetnaramleso. Laiza saurang makhutu puraklaga merabana phaizup manungda tingthokliwa makhutada magi kutta sathammi. Amadi amawale. Yare amadi sare adu khaktani inglido. Khuttu inglamdre adubu thadokte meraba tapna paisilaga makhoini marakta thammi. Laptak phamlambado mari yetna sum changsinbada amanna magi lingsu maina kre. Nasado kadai nari hipthagira. Hipparoi nongandore nababu kaino loina nai. Ai haksang nadaba mafam amata yaudre. Ai loina nare. Khangi naramgani haiba. Thamoidu khasiktang sonthakibaga tablapna khumlei. Ngasi simatang khanguse. Nongsisu khara patharakpagumna tawre. Konungdagi sodana lawba lakani. Yauraga doctor am kauraga ningthina yengadase. Aikhoi pado ai yam ningsinglamgani. Laifam chapam khanglamoi. Aina nawbada sinakhrabani irenjana hainaba. Hairamlani khanjilurano. Karigi aibu thiba lakpirino. Amu hanglakpaduda meraba sordu khangon hondoklaga khumlei. Karino nangna duda suru naisilaga hangise. Kyarak hangi habano. Asingba pakum phangdri phau. Aina khumkibaduna sasinabani siro. Khangde oiramgani ngangningbada ngangbadai. Dusu sasinaba oiramni. Hantamukti nupadu makok ngaurakle. Suru hekta naibaduda chap yungna yenglaga nangisibu marairo ningairo. Manau ibungogi mafamda aina ningai tongnaba maram leite. Mafam leite maraine. Adudi nangi marai se kyam ku yetkine. Nupidu hanne yenglakte paithokla khume. Yetkine sidri phawa yetkine. Adudi sidri phawa nangne gi nakta leiba taribra. Aingonda marai yetnaba. Asi haragi yenglui nupidu su tatu yenglei. Maithongduda asumunna yenglubada urakle. Ngasagi hamukto adumak teramle. Taithoktrabasu yarabani adubu mairaba yamna taithokninglure. Masimakna tapna changsilaklaga makhutna laisagi mamaido tapna pairi. Nupidu ikhangle masado khazikchang chathoke tawi. Adubu mairabana muklap tawna maithongdu pharaga khubiduna satna thoi. Mamli tawba maraktuda makut khubido thangatlaga udli. Sak thongira hamuk tebi sanarubra. Haudong macha hek maladana. Phazana udrabasu mamaiduda karino mataibagi oiramlani khangle. Adubu masu ikaibado khangbada pisum suksinaraga yengi. Pukningi lamsat wakhalgi inot. Haksangi maraida thamoina khangba warakpa. Amamba hingi asikpa. Nongmuna taibang sinbathong. Amambagi phazaba marakta manakta phamlaga tarang nganbi. Magi mitingde ikaiba khangriba maithongna. Laisa sotpa keto kibo ngamsarakpa. Numitna chingi pakpagumna tamyana kori chenbagumna. Yengluraga ngahallakpa. Khoibuna nongni helakpa. Malangna chairoinaba. Tampha korongna wangthoinana tarang ngalakpagumna. Mamsuk no ngalamdaisida. Nakta phamlibi mabu yengna khanglei. Indriyi lamhenba lamsatna. Kanagumba amabo manaktagi lamthok ninghandaba matangambadi mekuf ado asi oire. Mathantagi wakhal oire male ketugi ngamsaraba nupidugi maithongdo sugatkiduna khangai hairi. Mihul dongmale doloraba ningdana ukruloi horani. Wahaiduda khangnong nong thorakle mairaba yenglamba meeting theidoi pairamba laisagi makhut tapna thadoki wainaramba lengsum lapthoi. Sor asangba mayamna wana hontharaga masado paklangda nga thakre mamittu tapna ushinkre.
ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ꯫